Pamiarsa, kasus demam berdarah mawali nglahlah ring Buleleng, sangkaning pangrauh sasih saba miwah panes sane nenten janten galahnyane. Rauh mangkin Kuningan kutus krama RT 16 Kelurahan Banyuasri Singaraja, keni panglalah legu Aedes aegypti. Pangupaya raja kamargiang, silih tunggilnyane nglaksanayang penyemprotan sarang nyamuk utawi fogging. Kauningin wenten kutus krama ring wilayah RT 16 Perumahan Jalak Putih, Kelurahan Banyuasri, Singaraja, keni pinyungkan demam berdarah. Wenten taler asiki keluarga saking petang diri keni DBD. Indike inucap kawedar olih Ketua RT 16 I Ketut Derstika, ritatkala nglaksanayang penyemprotan sarang nyamuk ring lingkungan Perumahan Jalak Putih. Dane maosang, krama sane keni demam berdarah sampun polih penanganan kesehatan serius. Yang sudah diopname, diobati, dirawat di beberapa rumah sakit yang ada di Kabupaten Buleleng. Yang tercatat, yang kita data lewat petugas dari puskesmas itu delapan orang. Mungkin setelah itu ada beberapa lagi tambahan laporan yang belum kita deteksi. Mudah-mudahan dengan adanya fogging ini, ya, demam DB itu bisa diatasi dan trauma masyarakat itu bisa berkurang. Dane ngwewehin nincapnyane rasa eling krama antuk ngrauhin fasilitas pelayanan kesehatan ritatkala madue gejala demam berdarah. Ngwetuang nenten wenten kauningin krama sane seda. Lianan punika, tokoh masyarakat Dokter Ketut Putra Sedana digelis mapanampen indik kasus DBD ring Banyuasri. Dane nendunang tim antuk nglaksanayang fogging ring wilayah perumahan inucap malarapan pemberantasan sarang nyamuk, PSN, miwah pendekatan 3M plus. Raris fogging dadoslah pamargi pinih untat ring sajeroning nambakin panglalahnyane. Mawinan efek samping zat kimia ring kawentenan piranti sane wenten ring paumahan. Apalagi kita lihat ada panas, tadi hujan. Nah, inilah salah satu dampaknya demam berdarah. Sehingga kita selalu antisipasi permintaan-permintaan dari masyarakat secara mendadak dan kita pun juga pasti langsung sikapi. Karena kita juga memikirkan psikologis masyarakat. Demam berdarah saat ini memang penyakit yang menakutkan untuk masyarakat, sehingga di sinilah kita hadir untuk memberikan ketenangan, kenyamanan secara psikis. Dane ngwewehin cutetnyane, kasus DBD pinaka tata cara nambakin tur mresihang saha mertenin karesikan ring palemahan. Pet prade yening sampun wenten sane keni, mangda digelis kamargiang fogging antuk mademang legu dewasa. Yasri Yuli, Bali TV.